Croeso i cyflwyniad am Lefel A Mathemateg. Fy enw i Mr Ben Hubbard, sef pennaeth y gyfadran Mathemateg, a rwy'n mynd i ceisio esbonio i chi pam y dylech chi fod yn dewis Mathemateg fel un o'ch pynciau i astudio yn y chweched dosbarth. Felly pam dewis astudio Mathemateg? Mathemateg yw'r lefel A mwyaf dymunol yn ôl prifysgolion ac yn y byd gwaith. Mae'n anodd meddwl am gwrs neu yrfa lle ni fydd lefel A mewn mathemateg yn ddibyniol fel cymwyster mewn cyfuniad â phynciau eraill. Mae lefel A mewn mathemateg yn gymwyster briodol ar gyfer y canlynol. Peirianneg, ffiseg, cyfrifiadureg, cyfrifydd, economeg, busnes, bancio, seicoleg, pensaerniaeth, tirfesurydd, cartograffeg, addysgu wrth gwrs, a llawer iawn o swyddi eraill. Mae'r sgiliau mathemategol a astudiwyd yn lefel A fesul, datrys problemau, rhesymu, dadansoddiad ystadegol, yn fwy tebyg i'r sgiliau a defnyddir yn y byd gwaith na'r sgiliau a astudir ym mynciau eraill. Mae lefel A mewn mathemateg yn golygu gwell cyfleoedd yn y byd gwaith. Mae prinder ymgeiswyr rhyfeddol yn y byd gwaith yn golygu bod cyflogwyr yn fodlon talu gwell cyflog am y sgiliau datrys problemau a geir wrth mathemategwyr lefel A. Felly pam dewis astudio mathemateg yn maes y gwendraeth? Mae canlyniadau lefel A'r gyfadran mathemateg yn gyson gyda'r gorau o fewn yr ysgol a hefyd wrth gymharu gydag adrannau mathemateg ysgolion eraill. Mae'r adran hefyd yn cynnwys athrawon profiadol iawn sydd wedi addysgu lefel A dros sawl blwyddyn a hefyd athrawon sydd yn gweithio fel arholwyr lefel A cybac. Felly mae digon o brofiad yn yr adran. Mae'r cwrs lefel A mathemateg yn hyd-fynd gyda llawer o bynciau eraill. Mae'r agwedd mecaneg yn defnyddio llawer o sgiliau astudur yn ffiseg, electroneg a thechnoleg. Mae'r agwedd ystadegaeth yn defnyddio llawer o sgiliau dadansoddi a dehongli ystadegau a astudur yn neuryddiaeth, fioleg a chemeg. Felly bydd dewis mathemateg i cyd-fynd gyda rhai o'r pynciau hyn yn fanteisiol iawn i'r myfyrwyr. Beth yw cynnwys y cwrs? Yn blwyddyn 12, rydyn byddwch yn astudio 2 uned. Mae'r 2 uned yma yn cyfri tuag at 40% o'r cwrs lefel A llawn. Mae'r mathemateg pur A, sef pynciau fel differi, integri, astudio hafaliadau quadratig, ehangiad binomial, hafaliadau trigonometreg, geometreg cyfesurynol, profi, trosffurfiograffiau a polynomialau, yn cyfri tuag at 82.5% o eich gradd yn yr uwch gyfrannol yn flwyddyn 12. Mae mathemateg gynhwysol A yn cynnwys gwaith ar tebygolrwydd, diagramau fen, dylluaniad binomial a Poisson, samplu, profi rhagdybiaethau, hafaliadau mudiant, grymoedd a fectorau, yn cynnwys 37.5% o'r cwrs lefel uwch gyfrannol. Bydd 2 arholiad gyda chi ar diwedd blwyddyn 12, sef un yn mathemateg pur A fydd yn 2 awr a hanner a un yn mathemateg gynhwysol A fydd yn 2 awr a hanner. Mae'r cwrs 3 ar 10 yn dilyn yr un drefen o ran 2 uned, un mathemateg pur B a mathemateg gynhwysol B. Yn mathemateg pur B, byddwn yn astudio cyfres rhyfeddol, cyfres geometreg, differi ymlyg a pharametrig, ffracsiynau rhannol, integri fesur rhan, integri treuam newid, modulus, ffwythiannau, sectorau a hyd arc. Yn mathemateg gynhwysol B, ni'n adeiladu ar y gwaith wedyn o blwyddyn 12, edrych ar dosraniadau unffurf a normal, diagramau cangen, tebygolrwydd a modol, profi mwy o rhagdybiaethau, mae'n gwaith mecaneg ar kinemateg, trigonometreg, grymoedd a deddfau Newton ac hefyd momentau.
Pam astudio mathemateg trwy gyfrwng y Gymraeg? Mae gan mathemategwyr dwyieithog mantais enfawr yn y byd waith yma yng Nghymru. Mae mathemategwyr dwyieithog hefyd yn ei weld yn haws i ddysgu ieithoedd eraill os bydd ei gwaith yn ei symud dramor. Trwy parhau yn y Gymraeg, mae'n golygu eich bod yn deall ac yn gwerthfawrogi diwylliannau eraill, ac wrth gwrs yn gallu cyfrannu ac elwa wrth gymdeithas dwyieithog yn Sir Gyfyrddin ac yng Nghymru gyfan. Serch hynny, bydd holl derminoleg y cwrs yn cael ei roi yn ddwyieithog i disgyblion, rhag ofn eu bod nhw am barhau i astudio mathemateg yn y brifysgol yn y dyfodol, a mae hwn er mwyn sicrhau na fydd y disgyblion yma o dan unrhyw anfantais yn y dyfodol. Felly ydy astudio mathemateg lefel A yn briodol i chi? Er mwyn gallu astudio cwrs lefel A mathemateg, bydd angen i chi fod wedi astudio'r cwrs haen uwch TGAU, a wedi ennill gradd A serni B yn TGAU mathemateg ac hefyd TGAU mathemateg rhifedd. Er mwyn fod yn llwyddiannus yn lefel A mathemateg, bydd angen i chi gallu gweithio'n annibynnol wrth cwblhau tasgau neu wrth adolygu, dangos brwdfrydedd a dyfalbarhad wrth geisio datrys problemau anodd. Os bod y pwyntiau yma yn berthnasol i chi, ni wir yn gobeithio y byddwch chi yn ystyried astudio cwrs lefel A mathemateg. A os mae'r pwyntiau yma yn berthnasol i chi, allwn ni gadarnhau y byddwch chi yn mwynhau ac yn elwa llawer drwy astudio lefel A mewn mathemateg. Diolch yn fawr am wrando.